Buenos días, mi nombre es Miriam Olaya y actualmente soy estudiante de medicina veterinaria. ¿Ustedes sabían que el tráfico ilegal de fauna silvestre es el cuarto negocio ilícito más rentable a nivel mundial? Tan solo después del tráfico de drogas, de armas y la trata de personas. Este dato, la verdad, es bastante preocupante, ya que nuestro país, el Perú, es uno de los países más diversos del mundo. Sin embargo, lamentablemente, actividades como el tráfico ilegal de animales silvestres está afectando nuestra diversidad, por lo que coloca en situación de amenaza a más de 300 especies en el país. Además, se han podido identificar 324 zonas de extracción ilegal de fauna silvestre en más de 16 departamentos del país, de los cuales gran parte se va a ubicar en nuestra Amazonía, sobre todo en las regiones de Loreto, Ucayali, Madre de Dios y Cusco. Además, esto también va a significar una amenaza para la salud pública porque los animales silvestres pueden transmitir enfermedades, a lo que se le conoce como zoonosis. Si lo vemos desde el aspecto económico, el tráfico ilícito de animales silvestres va a representar una fuente de ingreso que requiere poca inversión y poco riesgo para el que comercializa, puesto que desafortunadamente el Perú no cuenta con controles en fronteras, carreteras, en los puestos de venta, entre otros. Ahora, se han identificado algunos lugares en donde se comercializa ese tipo de animales, que es en el mercado de Belén y el famoso Jirón Ayacucho en el centro de Lima. Ahora, Serfor ha impulsado una campaña comunicacional que es Si compras, eres cómplice. Esta campaña ha sido ideada y ejecutada por un grupo impulsor liderado por el Serfor, del cual también forma parte la WCS Perú, el Servicio Nacional de Áreas Naturales Protegidas por el Estado, el Ministerio de la Producción, la Asociación Peruana para la Conservación de la Naturaleza y la Sociedad Peruana de Derecho Ambiental. Esta campaña se va a concentrar principalmente en atacar a una parte del problema relacionado al comercio ilegal de fauna silvestre. Es decir, la demanda de animales silvestres como mascotas. Ellos parten de una suposición: si se reduce la demanda, la oferta debería disminuir. Para ello, identificaron que era necesario decirle a la gente que sí estamos frente a un problema. Y es que tener animales silvestres como mascotas implica ser parte de un delito, pues para esto uno entra a formar parte de una cadena de injusticia, maltrato y desconocimiento de lo que realmente sucede. Y por último, espero que este video nos sirva como reflexión para todos y espero que se pueda difundir más información como esta para que así podamos lograr que se erradique la venta de animales silvestres, ¿no? Eso sería todo, muchas gracias.